Wena ukhona izinto zingekabikho. Phakeme kakhulu. Thank you, Jesus. Ulunge wena wedwa. Oh, we love you, Jesus. Ulungile. We love you, Lord. Fanele lusuku. Fanele We love lusuku. you, we love you, Lord Jesus. Fanele lusuku. Thank you, Jesus. Oh, my Jesus. Fanele lusuku. Fanele. Fanele. Fanele lusuku. Thank you, Lord. Bayada. Thank you, Holy Spirit. Bayada kuba. Bayada. Bayada. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga mdala wethu. Siyabonga mdala. Siyabonga moya wethu. Thank you, Jesus. You are the rose of Sharon, the lily of the valley. You are Everything my heart desire. And you are fairer, much better. much, much fairer Than the lily than the lily that grows by the wayside. You are precious, precious, most precious. Than gold. You are the rose of Sharon. You are the rose Akuphakamise. of Sharon, Akuxelele nje khona. the lily of the valley. You are You are everything my heart desire. desire. And you, You are fairer, that's what you are to me, Lord. much fairer. That's what you are to me. Than the lily that grows by the wayside. You are precious, You're precious, precious. My God. Where you go, tonight, you are so important. Jesus, You are the reason for us to live. Jesus, You are the air we breathe. Jesus. My God. Ukhona umuntu engilinde yena akha uThixo bekubathandaza wherever you are. Ngilinde wena nje ungayibambi. In the name of Jesus. Just one person, please. Bawethu oyingcwele, bawethu onamandla onke, uyinkosi yamakhosi, uyindoda yakaYuda. Sesikhona Thixo wethu onamandla, sesifikile. Thixo wethu othandekayo, siphambi kobuso bakho, sisetroneni yakho yobabalo. Thixo wethu onamandla, wena omkhulu kunothixo bonke, wena omkhulu owaziwa zizizwe zonke nasemalanga njengankosi, sithe nqwadalala silinde wena Thixo wethu onamandla. Singabuye siyephi inkosi xa sinokumka kuwe? Wena amazwi okuphila phakade, sithi sakusela kuwe singabuye sinxande. Thixo wethu olilungisa, Thixo wethu onamandla, ingalo yakho ungayisusi phezu kwethu. Sidinga wena nasebusuku nje, sidinga intethiso yezwi lakho, yona ekhaphaza njengemvula. Thixo wethu onamandla, zukuseka. Zukiseka Nkosi yamakhosi. Yes, Lord. Suka lonke silubuyisela kuwe kuba lukufanele. Jesus name. Siyakhahlela kulaThixo omkhulu osezulwini onguye ikhaka lenyaniso. Siyakhahlela ezulwini sithi bayethe. Siyathula imiqhele yethu siyibeka phantsi. Oh, hallelujah. Ukuze igama lakho lingenze likhulu nasebusuku unguThixo wethu thina asinaThixo ngaphandle kwakho siphelelise kuwe uwe wedwa uThixo esimnqulayo. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ake sijonge incwadi kaIsaiah chapter number 8. Sibulisa umfundisi, befundisi bonke. Bulisa otata bonke, omama, abantu abatsha. Ngegama lenkosi uYesu. Amen. Without any waste of time bangcwele siya straight ezwini lenkosi. Sisemthandazweni of what God is doing apha kule ntente. Kukhona iwave ye glory kaThixo eza kwehla apha kule ntente. Mayibonge Nkosi. Let us pray about it ukwenzela noba sibe kwiposition ithi xa isihla imvula ifike sivulile amathanki wenhliziyo. Si besivile ukuthi le veki ine convention, so kuninzi ukuphazamiseka, kodwa sizophusha senze esikwazi ukwenza. Mayibonge inkosi. Amen. Sibe sesithi ke next week from Monday ibe seyiqala le wave ye glory kaThixo. Mayibonge ivangeli. Sizofunda lamavesi mabini for now, sizothandaza. Uchapter number 8 uzongifundela uverse 18, undifundele First Chronicles chapter number 10 phaya uzandifundela uverse number 13. Verse 18. Verse 18, chapter 8, Isaiah. Ndim lo kunye nabantwana ondinike bona, andinike bona uNdikhoyo. UNdikhoyo uSomandla onke, obhotwe lakhe likwiintaba iZiyoni. Thina usenze sangumqondiso nomzekelo kumaSirayeli. Ngifuna ophethe iEnglish andifundele uverse 18 please. Here I am. Here I am with the children the Lord has given me. The Lord Almighty, whose throne is on Mount Zion, has sent us as living messages to the people of Israel. Ngifuna onale version enye eyibeka different. I think if I and the children the Lord has given me are for the signs and wonders. Nathi ayafumaneka. Uyakhazi, uyakhazi, mula. uJesu wamabandla uyakhazimula. Uyakhazimula. Uyakhazimula, uyakhazimula uJesu wamabandla. Haleluya. Awufunde, sisi wami. Here I am with the children that Adonai has given me as a sign. Ayikho le ethi "Behold something". Itheni le yakho, mfundisi? We are signs and symbols in Israel. I am here with the children that the Lord has given me. We are signs and symbols in Israel from the Lord of armies who lives on Mount Zion. Thank you. Funda le, mfundisi wami. Ifumene apha before King James Version, verse 18. Behold, I Behold, I and the children and the children whom the Lord whom the Lord have given me have given me are for signs, are signs for signs and wonders and wonders in Israel in Israel from the Lord of hosts from the Lord of hosts which dwell in Mount Zion. Ngicela ke ufunde iChronicles chapter 10 verse number 13. Uba ukhona ono The Message, asifundele sikwazi ukuqhubekeka sithandaze. Yes, ngiphe nje ifoni yami, mfundisi. Ngiyalimaza. Jesus. Chronicles, first, second, First, chapter 10 verse 13. Uyakhazi, uyakhazi mula Jesu wamabandla, uyakhazimula. Uyakhazimula. Uyakhazimula, haleluya, uJesu wamabandla. Verse 13. Chronicles chapter 10, verse 13. Yes. Saul died in disobedience. Saul died in disobedience. Disobedient to God. He was disobedient to God. He didn't obey He did not obey God's word. God's words. Instead of praying, What are you saying, Nqumen? Instead of what? Instead of praying, Instead of praying. He went Instead of praying. When times of trouble comes, instead of him praying to God, he went He went to a witch to a witch doctor or a sangoma for to guidance. Seek guidance. Mfundisi uMakhebe izothandaza. Ngicela wena Nkosi ungelulele isandla sakho sokunene, ungilungise. Bawo, liphilile izwi. Izwi lakho wadala ngalo kungekho nto emhlabeni kusenyanyeni. Hallelujah, Jesus. Yonke into ekhona ibe khona ngalo. Hallelujah. Ithi incwadi yeHebrews, your word is alive and active. Yes, Lord. Liyaphila izwi lakho. Nasebusuku uthetha ngalo ngegama likaYesu waseNazaretha. Sithulisa yonke imimoya ekhutshiwe ukulwa nokumelana nezwi lakho. We release your anointing ebusuku ngegama likaYesu waseNazaretha. Thetha ngalo, sukiseka nasebusuku ngegama elinamandla likaYesu. Amen. Wasemfundisi wami, siyabulela. Saul died in disobedience to the Lord. He was disobedient to the word of the Lord. Amen. Amen. Instead of praying, he went to the witch doctors to seek guidance. Instead of praying to the Lord, waya kwizangoma endaweni yokuthandaza. When the challenges come, uSaul zangambona uThixo njengesolution, zangambona uThixo impendulo. Wathi akugula, wathi awufikelwa yimeko engaphezu kwamandla wakhe, akawuthemba umthandazo. Yo. Yo. Mayibonge. Amen. Waqonda intoba makathwethwe ngoba ungumuntu wendlu kaThixo, akanoyemini bona. Wathwethwa to seek guidance. Ngapha siphethe uIsaya umile uthi, "I and the children that the Lord has given me, we are for the signs and wonders of the Lord." My goodness. Amen. IsiXhosa sithi thina nabantwana uNkulunkulu anginike bona singabe imiqondiso nezimanga zikaThixo. We believe in signs and wonders. We believe in miracles. Uthi among the kwi-society esihlala kuyo, uthi uIsaya, we are for the signs and wonders. Amen. Uthi uyaphilisa, akabonwa next door, ubonwa apha ekhaya. Amen. We are for the signs and wonders. Jesus. Cela uba mfitshane namhlanje. Sithandaze. UThixo asiphe just a drop of what is about to do kule veki singena kuyo. I and the children that the Lord has given me, we are for the signs. Amen. Masingayiculi nje into ke ndiyakholwa uThixo namandla onke. But sibe nemeko esimlimitha kuso uThixo. We believe in signs and wonders. Jesus. Uhlala lapho phansi, ndifuna umkholele uThixo for anything, nothing is impossible to him. Jesus. And le nto esimangaliso funeka uyithande. Hallelujah. Amen. Ungabava aba bathi hayi, abantu bemiqondiso, singabantu bemiqondiso. Ayisuka manje, ayisincedi ivangeli lomlomo elingenamisebenzi. Amen. Singabantu be-miracles. Amen. We are not afraid to say that we believe. Amen. Jesus. We believe kuThixo onamandla onke. Amen. The power to heal the sick, Hallelujah. the power to raise the dead. Jesus. Yeah. Akanayo into enatural uThixo. Amen. Akana natural cause uThixo. Akanameko ukuthi hayi lena is common to man. Into yena enatural, there is no devil. Amen. Akanayo imeko uThixo ade akanoyinceda because ayinaSathane. Amen. We believe. I believe. Amen. I believe to God that uNkulunkulu ongakwazi umuntu sekuthiwa ogqirha bathi akanamphunga. Kodwa uThixo ongumdali, because he is a creator. Hallelujah. Zangagqibelisa ukudala kwiGenesis. Amen. I don't know how far with your faith when it comes to believe in the miracles of God. Maybe you only believe God ekuweni esitulweni uhlale phansi, ekubekweni izandla urole uphele lapho. Mna ndazi uThixo I can raise a man from the dead. Amen. And the Bible says, if the spirit of him Hallelujah. who have raised Jesus Glory to Jesus. from the dead Amen. have raised the flesh. You see, xa umuntu efile, all organs zomzimba zicollapsile. Amen. Azifunctioni. If lo Thixo nalo moya wakhe ukwazi ukuvusa umuntu one-organs zomzimba zonke zingasebenzi, angahlulwa yini umlenze oyi-one? Hallelujah. Hayi, abangizwa abantu. Angahlulwa izinso eziyi-two, kodwa wavusa uJesu ufingqondo, ufumzimba ufayo. If you believe that the same power Oh, Jesu. And I believe in that God. Hallelujah. We ask for the signs and wonders. Yabona le nto yoba sithi shy away from that, uba yile nto ibenza abantu bethu babe ngoSaul, baye emagqirheni for miracles and power, because they believe God for choruses. uNkulunkulu ukholelwa nje uba yinto yokushunyayezwa nokujayiva umoya goduke. Kodwa uThixo wethu nguThixo onamandla. Amen. Shandabayabasha. I believe in God Hallelujah. who have all power. Amen. Power! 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 Jesus. Hallelujah. I believe in that God. Amen. And tonight I feel his power. Hallelujah. And amandla wakhe awavaleleki. Awavaleleki. Hallelujah. It's embarrassing. Ungathi ungumama okholwayo, othandazayo, indoda yakho thathwe inkazana e-7 years. Hey, abangiva abantu. Ungathi ungumama othandazayo, kodwa indoda ihluthwe, itsalwe liyeza. Iyeza liwile indoda newages yalo, usheke wena uthandaza. No. Jesus. We believe our God is more power. Hallelujah. Amen. Powerful. Sikholela kuThixo My God. onamandla onke. Hallelujah. Yabona namhlanje ngithatha nokukholwa kwakho lungaka, luzaphuma lungaka. Uzohambela phezulu. You are not the failure. You are on the winning side. Siyanqoba. We are more than conquerors. Hallelujah. Umsebenzi wakho uhluthwa ngumuntu osebenza iyeza, ukhanda ingodo, ahluthe umsebenzi wakhe. Oh, yes, Jesus. Isonka sabantwana bakho. Hallelujah. Uphelelwe ngumsebenzi, uhluthwa indoda ekhanda iyeza. Jesus. No. My God. We are on the winning side. Hallelujah. We are on the winning side. Hallelujah. Siyakholwa uThixo namandla onke. Hallelujah. Thixo namandla. Amen. I believe in that God. Yes, Jesus. I believe in that God. Amen. Who have all power. Hallelujah. Khona indoda yama yathi, listen, now I send you to the world. That all power have been given unto me. All power. Kutsho le ndoda, all power. Yathi look. Yatsho ukuthi yathi look. Ngithuma nina. Jesus. Go Hallelujah. to all regions. Khona la singengeniyo. Yeah. Ngoba sinomuntu onamandla all powers. Amen. Uthi all regions. Nyathalani yonke indawo. Ekuthiwa kungeno niyangena. Ekuthiwa inyathelo neyinyathelo. Ngoba ninendoda. Enamandla onke. Amen. We are for the signs. Ngake uthi nje ngoniqondiso. Ebazalwa, thula uvale Nkosi xisele. Listen, le nto iqala pha kuwe. When you believe in that power. Ndiyakholwa kuThixo namandla onke. Umdali wezulu nomhlaba. You see that first statement there? The God that you believe in, he is not just a God ebekwayo ifunqulwe. He is the creator of the universe. Anything that is operating in the universe, kukhona indoda engaphezu kwayo, yindoda enamandla onke. Jesus. Hallelujah. Thatha noba ngobani bahlangene ngegama lakho. Noba igama lakho njengoba ndithetha nje liphakathi kwemigubo yokubhodla iphela beli lizwe. Kuthethwa ngalo, they are wasting their time because you are serving a God who is all powerful. Hallelujah. Ake uthi power. Power. Uthi power. Jesus. Sabo noThixo namandla. Mama, phakathi incwadi yabaseKorinte asizoyifunda, I think chapter 2 verse 4. First Corinthians chapter 2 verse 4, babekhawulezile ngeseyifundile. Ithi la ndawo, bazalwane, ukushumayela kwethu nokumvakalisa kwethu uKristu kuni bekungekho ngamazwi oyisayo. Bekungukuqondisa nokubonakalisa kwamandla kaThixo. Soyifumene. Uthi it was not just for enticing words, it was for the demonstration of power. Uthi kayidlulayo, so that your faith Hallelujah. may not depend Jesus. upon human's wisdom, Hallelujah. but your faith must only depend upon the power Jesus. from above. Hallelujah. Kuze ukholo lwenu Amen. lungaxhomekeki endodeni, kodwa lixhomekeke emandleni. Amen. Sikholelwa amandla. My God. Singabantu bamandla. Glory to Jesus. Ayikho imfazwe esingenoyiwina ngoba sinamandla okuyiwina, Amen. ngoba sihamba ne-source of power, usomandla, usonini nanini, indoda, umlilo odlayo, umlilo oqethulayo. Alikho uhlobo lemeko angene kulisombulula. Amen. Yeah. But Oh my God. your faith Jesus. must believe on that. Litsho ke kukhona abantu abathi umthandazo kule ndawo awungeni. Mna nayo imeko umthandazo angangeni. Nawe kufanele uba ube nemeko umthandazo ongangeni. Ungena sekuthiwa i-natural. Thini? Sekuthiwa hayi le nto umthandazo ujika into sekuthiwa idaliwe. Hayi hayi abazalwa, umthandazo uyijika into sekuthiwa idaliwe. UThixo indlela ayihlonipha ngayo into yokuthandaza, prayer, Hallelujah. jika uThixo sethe uzawuthi asuka athi uThixo. UThixo ongaguqukiyo, ubucima ndiyayixoka le nto ndithetha. Ufunda incwadi kaYona, wathi uThixo ndizaligwebela lizwe, ndizawuthumela umlilo batshe. Ngoba bakhonza izithixo, bamkile kumiNiniva. Ndiza kwenza umzekelo ngayo into engakhe ngayenza eGomora naseSodom. Umlilo uza kwehla emini phezu kweNiniva. Hamba Yona, ngoba xelele. Wafika uYona washumayela eNiniva, wathi ehlanjwa inhlanzi, bamkholelwa, baguquka. Ithi iBhayibhile bathandaza, bazithoba phambi kwakhe. UThixo wajika esigqibeni sakhe, ejikwa ngumthandazo, ngoba umthandazo ugoba intsini. Hallelujah. Umthandazo ujika izinto esekuthiwa kuzoba nje, kusuka hayi. Haleluya, umthandazo. Hallelujah. Amen. Kwelelizwe, my sister, there are two sources of powers. Amen. Yabona lo mhlaba esiphila kuwo, Jesus. zimbini iindidi zophila, mntanam. Is either uyathakatha okanye uyathandaza. Amen. Angiyiphinda, it's not a mistake. Kulo mhlaba ingaba uyathandaza okanye uyathakatha, kudepend ukuthi wena, where is your source of power? Amen. Kodwa ngizovusa uhlobo labantu eCape Town, izinto ezizawuthandaza noba imeko injani, noba imeko ingakanani, kodwa bazokholelwa emandleni. My God. Emandleni kaNkulunkulu. Oh, sorry. Aba bantu uhlala nabo e-areeni yakho, ngaba bayathakatha okanye bayathandaza? It's a fact, mntanam, it's a fact. Aba bantu uphangela nabo, kungaba bayathakatha okanye bayathandaza? Yinyani, you cannot run away from that. Uyayikholelwa, uyikholelwa, it's up to you. Kodwa ngizoxelela ukuthi apha emhlabeni siphila nabantu, is either they are prayerful okanye they are doing witchcraft. Xa thela ngokuthakatha, thele ngobhabha emoyeni. Khona amagqwirha angabhabhi, yakhwela imoto, asebenzisa imithi, yonke into yakhe. Umtshato ngumthi, umsebenzi ngumthi, ibhizinesi ngumthi, yonke into yakhe uyayithakatha. Thina sinamthi ubonakalayo, kodwa lusile uhlobo labantu oluvala ucango, ithethe ngabezulu, siyathandaza. Ayawuthi power, ayawuthi power. Jesus. The power from above. Oh, my God. Awaphelele Jesus. lamandla, awaphelele lamandla. Hallelujah. Awaphelele and awanandaba noba ufastanga, ayafumaneka mawadini, awana-load shedding. The power of God ayinaxesha lokumka. Hallelujah. Ikhona ilapha ententeni namhlanje. Ikhona ilapha ententeni namhlanje, ikhona ilapha ententeni namhlanje, the power of the Lord. Ifuna umuntu nomuntu afake iplug yakhe, athi ndiyahlala emandleni, athi ndiyaconnecta emandleni. Connecta namhlanje, connecta namhlanje, connecta. Toma, yabona i-appliance, i-appliances, noba une-fridge or uno-four burner westove, Hallelujah. uba awuconnectanga, u-four burner westove noba umtsha uzawuhlalwa ziimpuku, uhlalwe ngamaphela. U-four burner westove, into evuthayo, kodwa ngoba ungayiconnectanga wena, uyibeke pha intsha injalo, izawuthiwa ngamaphela, ihlala impuku. Kwenze njani? Wangenwa zizifo zikaSathane, kodwa uyi-appliance kaThixo. Wangenwa zizinto zikamtsho, wabekelwa, wabekelelwa, wadliswa, wadliselwa. Connecta. Hallelujah. Namhlanje ndizofaka iswitch yakho. Ndiyabona ukude, ndiyakudonsa ngegama likaJesu. Ndiyabona ukude wena, ndiyakudonsa ngegama likaJesu, ndiyakufaka emandleni, ndiyakufaka emandleni. When you experience the power of the Lord, Oh, my God. Ithi Bhayibhile bayavuma, Hallelujah. bathi bayamazi, Amen. kodwa bayawaphika intoni? Amandla akhe. Jesus. Awaphika amandla Hallelujah. because they disconnect from the power. When the Holy Spirit fall upon you, you shall receive power. You shall receive power. When the Holy Ghost fall upon you, you shall receive power. You won't be powerless no more. You will walk. Ugcwele umlilo wezulu. Yeah. Jesus. Yabona le kuthiwa i-power station. Hallelujah. I-power station. Akwazi phambi kwenu. Ebazalwane, kufanele ukuzijonga izinto ezizokuhlaza. Kungadominate i-foreign powers efemelini yakho. Ukhona with the power of the Almighty God. Not in your presence. Khona izinto efuneke zibaleke ngongena. Ngoba kungena itshele ethwele amandla. Siwathwele ngeenwele, siwathwele ngomzimba, siwathwele ngempahla. The power of the Holy Ghost. Ufake i-CV yakho ya apply. Ya CV yakho ihleli phakathi kwe-CVs ezinye ziqatha amagazi bezisiwe emaxhweleni. Le yakho. Yebazalwane, kunomama enamthandazela ngomnyaka. Wathetha into nomama izovala inkonzo. Wathetha into omnqumeni nomama wathi mfundisi besiya komnye umfo ixhwele sifuna itenda. Ngoba uthi behrobise izinto. Uthi besifuna enye itenda. Umuntu webusiness bayisiLanda. Uthi saya kule ndoda, yathi le ndoda masikhuphe 15,000. Sizobribe ohili. Abahili bazothatha i-information ye-application yomuntu bayithathe bayifake kule yabo. Uthi lo mama asayikholelwa lento, uthi la mfo wazana engqaye ezimbili wazibeka zalapha, enye yangapha, enye kwangapha. Wathi mama bhala igama lomyeni wakho, wagqiba wathi tata bhala igama lenkosikazi yakho. Uthi mfundisi ndabhala igama lomyeni wami, lathathwa lazofaka kule ngqayi yomyeni wami, nomyeni wami wabhale lami wazolifaka kule ngqayi phambi kwami. Kodwa mandikhuphe i-200, sakhupha i-200 yanikwa ke abahili, kodwa babonisa uzakwenzani. Uthi lo mama mfundisi kodwa masithathe namaphepha. Uthi isimanga sesimanga, xa ndibamba iphepha ligama lam libhalwe nge-writing yam, kodwa bendibhale igama likatata, negama likatata laphuma iphepha iligama lakhe libhalwe nge-writing yakhe. Amaphepha uthi lona yebazalwane, uthi lona abahili bakhupha amagama baswitch information. Yilento bazawuyenza xana enjengoba ibribe abahili nge-15,000, yilento bazawuyenza i-application yomuntu. Ngathi umoya wengcwele kunabantwana abafundayo, afunde kanti efunda nje ufundela uphasisa omnye umuntu ongekho, kuthatha information yakhe. Ngathi ngekhe, not this time. Ngathi yabona ke le application ngoku ayizutshintshwa, akuzutshintshwa, akhona izawutshintshwa le application, akho hili uzobrayithwa. Sithetha amandla kamoya, siyireleasa namandla uba ihamba iyohlala phakathi kwezinye, ihlala namandla. Uzathi efika uhile efuna uba i-writing yakho, efuna uba into zakho, afike kusuka amandla kaThixo. We believe in the power from above. We believe in the power. We are for the signs and wonders. Bazalwane, it is not a sin to believe God for miracles. Let me say that again. It is not a sin to believe God for a miracle. uNkulunkulu esimkhonzayo uyazenza izinto ezingenzekile ebantwini. There is no sickness above him. There is no problem that he can solve. Ayikho ingxaki uNkulunkulu angayilungisa. Amandla kaThixo, ayikho into angayilungisa. I pray for a man. Mna yayingenalanga. Jesus. Kuthiwa ilanga naye neqhunyana nje lelanga. But we pray for that guy. Kwamanga lo gqirha. uNkulunkulu wayinika new lungs. He's a creator. I believe in creative miracles. Do you believe in that? Do you believe in that? Abanye abantu bayamlimita uThixo bamkholele kodwa bathi not for that. I pray for a man ngelinye ilanga kwenye indawo ngapha kwindawo kuthiwa kusingapha kwenye Transkei. Ebaleke yotshona ehlathini ibiwa ngamagqirha. Ngathandazela inkosikazi ngathi uthe uThixo uba nithathile ninyamane. Ngambiza apha inkosikazi ngathi bongane buya. Ikhangelwe ngamapolisa for 3 days abayifumane emahlathini. Ngathi bongane buya ngegama likaYesu. Siyakhwaza buya. Ngathi mama goduka uzobuya ubongane. It was Sunday morning. Sunday late wafika umama bebaleke ngena endlini apho ndihlala khona. Mfundisi iza isimanga ubuyile ubongane. Uthi xa uthi ubuyile ubongane simbone sengena emanzi ethi xa ngena emnyango. Hayi apha xa ndifikayo ndathi uvela apho ngathi nantsi le voice ibikubisehlathini. Ivoice ibithetha kumama but God used my voice. Wahamba nayo uNkulunkulu yayothetha eGwadane, zange ndaye eGwadane kodwa by faith siyangena in the name of Jesus. Hallelujah! Amandla esinawo abazalwane, amandla esinawo abazalwane, ndiyavala. Amandla esinawo is to pull down the strongholds. Asilwi nanyama nagazi kodwa silwa nemimoya kwesemazulwini indawo. We have the power, we have the power, ngoba amandla esinawo kaNkulunkulu awavaleleki. Jesus. We believe. Amen. Mna nabantwana uYehova andinike bona. Yeah. Singabe izimanga. Isimangaliso. Singabe imimangaliso kaThixo. Yeah. Xa sifuna umsebenzi mntana masima gqirha. Asinyobi nonyoba. We believe from the power ukuthi kuyenzeka. Hallelujah. USaul Jesus. kuthiwa wafa disobedient. Yeah. Ithi la virgin kaMnqumeni Tivana, instead of praying he went to the witch doctors. Yeah. Lento yelwa ebantwini, lento ekhutshelwa imali yelwa emagqirheni, yelwa kwiinyanga ezinkulu ezidibanisa imithi kududuma izulu. uNkulunkulu uyayenza dabuka. Yabona namhlanje, yabona today is a day that you will never forget. uNkulunkulu uzakwenzela lento ubunoyiyela egqirheni. Abayifanga lento ngisho aba lento ubunoyiyela emagqirheni, ubunoyiyela kwizangoma, uJehova igqirha lakho uthi ndinawo amandla, ndinawo ama. Instead of praying he went to the doctors, but today in the name of Jesus we believe in the power of God. We believe in the power of God. I believe umsebenzi wami is here. I believe impumelelo yami is in the power of God. Asizuthwala makheba, asizuthwala, asiziyo Nigeria, kodwa the power, the power from above. Amen. From above. From above. The power we have Hallelujah. is able. Amen. Is able. Jesus. Wenza izinto ezingenzeki. Jesus. Wenza izinto ezingenzeki. Nqumela sizohumbela nhloko yakho apha kuze kunyakazela abantu bazawusiswa ngamandla, ibadonse ekhaya, ibazise endlini kaNkulunkulu. Kukhona indoda ethe uba niyandiphakamisa ngizabadonsa. That man is not a liar. Hallelujah. That man is not a liar. Jesus. He's not a liar. He's not a liar. Jesus. He's not a liar. Amen. Uzobona uThixo esenza izinto Hallelujah. because we believe in that power. God. Do you believe in that power? Do you believe in that power? I want you to believe tonight. Believe for anything. Hallelujah. Nothing is impossible for him. Akukho okwehlulayo. Hayi bazalwane, hayi bazalwane. Angazi ukuthi I believe for my miracle. I believe for my miracle. Siyakholwa. Iyatshintsha ifamily. yam. Ndiyakholwa ndiyayifumana le business, ndiyakholwa ndiyayifumana le promotion, ndiyakholwa. Don't limit your God. Open your mouth and pray right now. Don't limit your God. He's more powerful. He's more powerful. Ungaphezu kwezinyanga, ungaphezu kwamangqondi, ungaphezu kwabaprofethi. He's above. He's above. He's a creator. He's the one who was and is to come. The Ancient of Days. Believe God for your miracle. Believe God for your healing. I believe in the power from above. We are for the signs and wonders. Hallelujah. We are for the signs and wonders. Hallelujah. We are for the signs and wonders. Hallelujah. Hallelujah. We are for the signs and wonders. Hallelujah. Hallelujah. Our God is able to do it. And He will do it. Hallelujah. Ay, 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 ay. Angimfuni uJesu ongenzi into. Mina ngikholelwa kuJesu owenza. Ndikholelwa kuJesu owenza. Ndikholelwa kuJesu owenza. Ngiyakholwa uThixo namandla onke. Umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa. Ngiyakholwa. He's a healer of all diseases. He's a liberator, the savior of humankind. Angenzeke ebantwini kuyenzeka. His name is Yahweh. His name is Yahweh. He is your healer. He is your deliverer. UJesu lakhe, I am the Lord. I am the Lord Jehovah, the man of war. Hallelujah. In him there is no failure. Yebo bazalwane. Lalela la kumoya ngcwele. Efuna ndenza into. Yebo bazalwane. Ngelinye ilanga uJohane uthe engqinile, look at me. Uthe engqinile uJohane. Wathi lo ozayo ngulo bendithetha naye. Akumele ngiphathe nembadada zakhe. Wambhaptiza. Kwadlula ixesha uJohane wabanjwa. Ithi iBhayibhile wathi esejele. And Jesus was quiet when John was in jail. UJohane wadoubta. Wathumela wathi kaniye niyombuza. Ingaba nguye na? Okanye ndilinde omnye. Why, Mnqumeni, why? Yintoni ehlupha uJohane? Because uJohane, after he have testified that ngubani uJesu, but people still are sick. I have testified, but people still are dying. But we have Emmanuel in the house. But people are still possessed by demons. What do John know? There is a mistake here. Hamba nombuza uba nguye na okanye ndilinde omnye. Mamela impendulo kaYesu ithi abanomxelelo uJohane ukuthi iziqhwala ziyahamba, iimfama ziyabona, izithulu ziyeva. Hallelujah! What John, now I can die. Now I can die. It is him. Yebo noThixo wethu akaphelele emlonyeni. Kodwa kuyenzeka. Ledola baba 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 shataka. Ayiphelele ekuthetheni. Kodwa kuyenzeka. Andiyane ndikholelwayo kodwa khona amandla we izoma Yeah. Izoma nje kule ndawo. Hallelujah. Come and stand here. Hallelujah. Come and stand here. The power from above. Jonga le nto ibizawuyelwa emagqirheni khayizele na. The Lord your God. UYehova igqirha lakho. UYehova igqirha lakho. Le business yakho ubuzoyithwalela khayithwalela apha kuMoya Ngcwele. Amandla wayo are in God. Because him alone. We believe in your power. Lift up your hands. Please, the church, lift up your hands. Lonke ibandla. Lonke ibandla. Ngiyakholwa emandleni. Ngiyakholwa emandleni. We are for the signs and wonders. Njengoba uzogoduka kuzocaca kungena i-powerhouse. Kungena indlu yamandla. Kungena umuntu o-more powerful. Yonke enye into iyadeda. This God you serve is more powerful than drugs ezisemnthaneni wakhe egazini lakhe. Angeke ahlulwe uThixo zi-drugs esegazini. Now I've seen people who went e-rehab babuye bengena bephuma but without change asuka uThixo ngamandla akhe. The power from above. Amandla kaMoya Ngcwele. Ngiyawakholelwa lama. Believe God for miracles. Believe God for wonders. I and the children the Lord has given me. We are for the signs and wonders. Singabe imiqondiso. We believe in miracles. We believe in God doing wonders. People will wonder and see God in us. They will see the power of the Lord. In the name of Jesus Christ. Nothing is normal to him. Akanayo imeko athi hayi noko leli is normal. Nothing God can fix. He is God. My Father, Jehovah. Lift up your hands, please, guys. I want you to believe. Just give me only 2 minutes of your time. I only need 2 minutes. Lelo ndlela ngayo andipractice muna. I know it. I need only 2 minutes of your time. These 2 minutes will change your life forever. It will change your life forever. I just want to take your plug of faith and connect it to the source of power, the Almighty God, the all powerful. Thank you, Jesus. Oh, God. That's all. Yes. Oh, thank you. Nangoga amandla. The power of God you take wherever you are. You take the power of God right now, right now. Awu abanye kunzima hey afikile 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 go ya shut take the power of the Almighty God in the name of Jesus, in the name of Jesus, tell it alapha amandla sithathele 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 the power of Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ibraka shata kama baba baba baba. Mindra kasuta kala baba sha. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thatha lamandla ezulu ungajonga ubeka isandla kukhona isandla esivela phezulu kukhona isandla esivela phezulu. The power from above, the power from above. If this power, if this power, in the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. You are all powerful. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. It is the power. The power. Amkele la mandla vala amehlo wakho Nkosi. The Holy Ghost. Wena ogulayo eso sifo sakho asimehlula uThixo wakho. uYehova igqirha lakho. Ubefika lamandla anyanga yonke into esemzimbeni wakho. Every organ ibaleka umlilo njengoba ndithetha nje. Take it. Take your healing. Take your healing. In the name of Jesus. Every dead organ is coming back to life. Because there is power. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Amkele lamandla for the last time. Lemfazwe onayo. Lemfazwe onayo. You are on the winning side. You are more than a conqueror. Because of this power, you will overcome. Nawe moya Nkulunkulu. Ushers, please. Nawe moya na Nawe moya na Thank you, Lord Jesus. Uyaphila wena. Nawe moya na You are healed. You are healed. Nkulunkulu mnye. The power. Nawe moya na Hallelujah, hallelujah. Izandla zethu phezu kwabo. Please. Moya. Oyingcwele. You are the healer of all diseases, Lord. Show your grace and your mercy. Show your grace and your mercy, Lord. Nawe moya. Nawe moya. Jesus. Nkulunkulu munye. Nawe moya. Lift up your hands, Sekoti. Oyingcwele. Power of God. The power of the Holy Ghost. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Cela sonke siphakamise izandla masigoduka. I want to pray this prayer before ukhade bazovala inkonzo. I want to pray this prayer. Uvale amehlo njalo. uThixo uKhadebe uvula umnyango wamandla. Oh Jesus. Njengoba sigoduka nje sihamba namandla kaThixo. Enkosi bawo. Naba phambi kwami abantu bakho. Uba sigoduka sisiye emakhaya siyolala. The power. We are more powerful. Singabe singene as weak but siphuma kulomnyango si more powerful. Thank you, Lord, for the empowerment. In the name of Jesus. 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 Njengoba sigoduka sisithi sa moya wengcwele amandla wezulu hamba nathi. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngegama likaJesu waseNazaretha. The power from above. We are more powerful. Sithola izinto uNkulunkulu. Abantu abaziyele emagqirheni bezikhuphela izimali ezinkulu but nguYehova igqirha lethu. Kuyenzeka. Cela kuthandaza ubulele ke ngoku. Khawubulele le nto uyifunayo seyenzile. Thank you, Lord, for the healing power. Nkosi ngempiliso, I am healed. Uyibambe le ndawo bigula, uyibambe uyixelele ukuthi I am healed. The power of the Lord has healed me. I am completely healed. Yes, in the name of Jesus. New body parts, new organs. In the name of Jesus. The creative power of the word has healed me. I am healed. I am strong. I am powerful. Let the weak say I am strong. In the name of Jesus. We believe in the power. Siyakholwa manje. Siyamazi uThixo wenza. Siyamazi uThixo wenza. Iza kade kuzovala inkonzo. Siyamazi uThixo wenza. Uyenza. Oh hallelujah. Uyenza uThixo wethu. Siyamazi evusa abafileyo. Siyakholwa aphelele eBhayibhelini. Isenguye namhlanje. He's the same yesterday, today and forever. Jesus. Wena Thixo ungumlomo ongawuthethiyo ubuxoki. You are not a man that you should lie. Yonke Thixo into ethethayo injengoba uyithetha. Siphuma pha singeyiyo into ebesingene siyiyo. Siphuma sibuthathaka, singene sibuthathaka, singene sisiva izigulo emzimbeni, siphuma sistrongo enyameni, siphuma sistrongo emoyeni. Kwabo ngumlomo ungathethi ubuxoki. Nangoku bawo samkela amandla lawa avusa ngawo uKristu kwabafileyo. We receive that power. Wena Thixo, you have given us authority. Xa usithuma usinikile igunya, wathi hambani, wasinika i-authority, wathi sikubophe emhlabeni, ezulwini kuyabotshwa, esikukhula emhlabeni, ezulwini kuyakhululwa. Ngoba wena uneziko zikaDavide, uneziko zokufa nezela abafileyo. We receive lawa mandla in the name of Jesus. Thank you, wonderful God. Nkosi bawo siyabulela, siyabulela Thixo wethu. Singene sigula siphuma siphilile. Siyayamkela impiliso yamazulu. Singene sixineke esingqondweni, iingqondo zethu zithatha zibeka. Siphuma imibuzo besingenayo, siphuma siphendulekile. Ukungena kwethu akufani nale ndlela besingene siyo, siphuma siyenye into engenye ngenxa yakho Thixo. Nkosi bawo selifa lakho liphuma sigcine usilondolo sinakele kokonke selumkhonzile ngayo njengoThixo. Nkosi bawo, Nkosi ngokhulisa ukholo lwethu Thixo wethu. Enkosi bawo ngokhulisa ukholo lwethu. Enkosi bawo ngokhulisa ukholo lwethu. Luhambe lahamba lagevezela, kwagevezela amadolo, lahamba lahamba ngenxa yezinto ezisibethayo along the way kubomi bokholo, lahamba ukholo lutyeka, lahamba ukholo luncipha, kodwa siphuma ukholo lwethu lusisidudla namhlanje ngoba sincedwe nguwe Thixo wethu. Mabalo Nkosi Yesu Kristu, thanda ukuthi ungcwele, mabuhlanje bengaphakathi. Amen. Thank you and God bless you. Good night.